Kani ka bor yong kani ka step nga kwah pyntymmet ya phi toh nga u Khrolom Slanki Pariat, u khon yong ka Bei Phuh Pariat wa u Pa Chemphang Chalop, kiwa da khlad nadooh wa dang khian i. Tæ da man iwa sah khynnah sah khongtlung. Tæ chong sah o da kha ya nga heini ha Iawmusiang, kawa ktip i katni toh ka Tympang Dorbar Chnong. Da man o uwi na ki kam kiwa da yakreh, heiyatoh wa kam man u yarap kylliang yachan kylliang para bru yong i, khamtam heiyatoh u pynneh pynsah ya iwon iwon iwa pynim ya i ki bru. Ki kam kiwa da kreh yong nga ha kini ki 10 snem wa da dep. Da lai luti heiyatoh wa ki kam katæ kiwa yoo iwa toh wa ka yarap kylliang kachan kylliang para bru. Ha ka luti wa lai katni, chem o boon ki ki la kiwa yatkhoh heiyatoh wa ki aiñ kiwa ka sorkar India dep e ko, katæ toh ko pynkup bor ya i ki jaitbru kiwa em heini ha Jaintia, katæ toh ka aiñ Sixth Schedule. Tæ ki toh wa kani ka Sixth Schedule, chem iwa toh wa ka bor ka aiñ man ko wa khlan bha. Kawa da tipmit skhiat ya i, yow yada, yow pynneh pynbha ya ka riti ka dustur. Neitæ wan yow pynneh, yow pynskhem ya i man tre ri tre muluk i ha ka khyndaw ka chiap, ki lum ki wah. Neitæ wan lyngba kani ka aiñ Sixth Schedule da e lad ya iwa u tip i u khih u kamai, wow yada ya i na ki wan yong kitæ ki heh paid ne ki bar jylla ki mynder. Nalor itæ leh em i ka hok wow im i kam ki tre ri tre muluk, heiyatoh wa u nang roi nang par i ha ki liang wa nang. Tæ halor kani ki aiñ kiwa em ka Sixth Schedule, i da yatakhoh i ha kiwa boon ki liang, khamtam i heini ha Jaintia, iwa chem iwa toh wa ka riti ka dustur ki yong i hadooh ynne ka sngi, nalor wa da em ka JHADC, ka District Council kawa khut i, ki aiñ ki wow yada ya i hadooh ynne ka sngi, ym pu em ka wit ka aiñ kawa ong wa toh wa u neh u sah i. Nadooh ka riti ka dustur ki yong i, ki kur ki jait ki yong i, neitæ ka khih ka kamai kawa dang mih ki sngi dang mih ki bnai. Chem iwa toh wa kitai ki bar jylla, kiwi tawon ki jaitbru dang yoh ki u chim u pynlai ya ka khih kawa i kam ki tre ri tre muluk da em hok i da ye u kreh. I pynkhreh i wow yakhun noh bha ini MDC election. Ha o neiliang ki seiñ saiñ pyrthai kiwa em katni, ki National Party nadooh ka Congress, neitæ ka BJP, neitæ wan nam si kiwi leh, tang kini toh kiwi kiwa da wan chakhmat wow ong ya nga wa yakhun yaleh da ka party yong i, wa toh em ki vote bank, em kitæ ki bynta kiwa ye ki u yarap. Tæ neiliang yong nga, hadien wa da yaklam yakhana wa ki waheh, wa kiwa boon, kiwa e bor e mynsiem ya nga wow mih ha chaphrang. Kawi heh ka rai yong kiwa boon, ong i chem iwa toh ha JHADC, ha kani wa ki aiñ ki ym em chna hadooh ynne, toh neidaw wa toh wa hap pynkhreh iwon iwon u leh, hap pan bor na ki nongyalam yong ka party, hap pan i na ki bor yong kitæ ki MLA yong kitæ ki party. Neitæ daw ha kani ka kynti kat wa ym em iwon iwon i ha JHADC, tæ rai ni u lai u yakhun da ka independent. Tæ yeitai wan iwa manda man u MDC ka independent, ha ka pyrkhat ka yong nga, ha ka pyrkhat ka yong i waroh i leh, wa manda man u MDC, heitæ daw khut i u yachem yalang biang i, toh u yaklam i cheiwon u kyrchan i, heiwon u em i. Katæ toh ka bor yong u paidbah, kam ong i ka jingngait ka yong i, ka sur yong u paidbah toh ka sur yong u Blai. Wa ka por da wang ko ya nga wa u chim bynta o ha kani ka MDC election, kawa u man ha kani ka 21 tarik February, kawa u yajied ya utu u MDC wa u mihkhmat cha ka JHADC. Deiwa kam uwi na kiwa em ka jingkitkhlieh, uwi na kiwa da chakri ya ka jaitbru. U chim o ka lad wow man o u candidate na kani ka Jowai North Autonomous District Council constituency. Tæ halor kani ka bynta, hadien wa yaklam da yakhana liang wa nang, chem wa toh wa emkam u yakhun na la heini toh u man na ka u ko independent. Wa ong independent, toh um em o ka wan ka wan ka party, ha kawa u independent ka party ki yong i toh u nongchong chnong, u nongjied yong ka Jowai North. U tæ toh u paidbah. Tæ neitæ daw, ne hi mo pynbna ne heini wa nga u man no u nongyakhun, u nongtyrwa cha waroh ki nongchong chnong yong ka Jowai North, neibynta kani ka kam, wa heijooh i por leh kam uwa em ka jingkitkhlieh, hei yatoh wa i bha i miat, yow nang neh nang sah i ka jaitbru heini. Tæ halor kani ka bynta, nadooh ynne ka sngi, booh ka jingkyntu ka jingkyrpad ya waroh ki nongchong chnong ki tre ri tre muluk hapoh kani ka Jowai North ADC constituency, wow pyrkhat noh liang wa nang pynchong pynthiah wa toh ki kam kiwa da yakreh i chirup chirup, kamwa ju em bynta hei yatoh wa ka um, hei yatoh wow yarap ya kiwa mala, hei yatoh wow yarap wa ki jingemkam ki bru kiwa boon. Tæ kini ki kam kiwa da yakreh bha i hadooh wow pynneh ya ka kur ka jait, ka riti ka dustur ki yong i. Da emlang o ha kini ki snem. Tæ kattu booh ka jingkyntu ka jingkyrpad lyngba kani ka lad kawa pathai ya kani ka khubor, wa tang yarap, tang yaryntih noh i heini, tang bichar noh i ya ki kam. Ymtoh de u pait i dooh ki kyntien he, wa toh da yoh i ki MDC kiwa da jied i, da yoh kamwa ki da yait ki ya i kam yong ki. I wow pynchna ya ki aiñ kiwa yada katkam da pynkup bor na ka Sixth Schedule. Tæ neitæ daw, ne booh ka jingkyntu kyrpad ya waroh ki manbei, kyntu ya waroh ki khynroo ki khyllood kiwa biang i stad i tip, wa ham yait doh de na kattu neini, wa toh kynmoo wa ka District Council ki yong i ka Sixth Schedule, toh kani da man ko ka thaw kawa kyntang tam, kamwa da pyn-e bor na ka riti krehkam yong ka sorkar India. Da e ki i kani ka bor wa kati man ko ka vote lum i. Lada ka District Council man ko kawa lailan pynyoo i toh ki nong ki tre ri kiwa yoh myntoi ki jaitbru, i man ko lailan. Ka kiad kawa chem i por election, pynbeit kiwa pynbeit i da ka kiad, pynbeit i da ka poisa. Tæ neitæ daw tlot i yow kamwa ka jaitbru yong i ha Jowai North na ha Jowai waroh kawi, tang i tyndep ko. Chah pynbeit ko, kawa yow kamwa chah snow. Neitæ daw wa yow ma heini u drugs leh sdang u mih. Ki khon khynroo khyllood ki yong i da sdang ki u ngop ha ka drugs. Ym em wa klam, ym em wa khana. Ki nongmihkhmat ki yong i kiwa da jied i kam ki MDC, da jied i kam ki MLA, ym bien de ki u pait ya ini bynta. Neitæ daw ka jingkyntu kyrpad sa chisien ya waroh ki waheh, ki manbei chynrang kynthai, neitæ khynroo khyllood, wa khamtam i leh ya ki nongyalam ya ki niam, ki nongyalam ya ka balang, ki nongsynchar ki waheh chnong, ki Daloi wan chaphrang kattu, tang pynkhai pynyeiñ i heini, yow yoh i ki MDC kiwa biang skhiat, kiwa tip, kiwa em iwa maya, kiwa maya i ka ri ka jaitbru, kiwa tip u maya, u yakhun i dei bor yong i maya, ymtoh dei maya bor. Tæ katæ toh ka jingkyntu ka jingkyrpad yong nga chirup ki manbei ki khynroo ki waheh i, ka yung ka sem ki yong i waroh leh, u e kti i jingim yong nga neibynta u chakri ha kattu. Tæ kylla thiah kylla dem, ym hoi de wa kylla i kam ki sngi por da wan. Itæ donhi, khublei chiboon. Wan, ka jingkyntu ya waroh ki nongchong chnong ki tre ri tre muluk, tang man noh i kiwa sñiawthooh, tang man noh i kiwa ryntih, ym hoi de u chah pynbeit i kam ini ki snem wa da dep. Wa toh wa lada chah i ya kita kiwa bang ktien bang thylliej, kiwa poi ha ka election, pynbeit ki i. Mynda dep ka election don ki pyndep ki kamram yong ki, wa kamai ki ka spah, kamai ki myntoi simen yong ki, ka jaitbru ki yong i daw wiar wiar ka. Tæ halor kini ki bynta, sa kawi kwah ong ha kini ki sngi kiwa da dep, da yoo iwa neiliang kita ki mynder kiwa wan na Myanmar, kiwa wan na Bangladesh, da sdang ki u yoh lad u wan ha kini ki lum ki pdeng ki yong i. Da yoh ki u thied thaw. Ka kitæ ki jaitbru man ki ki riewlum, kiwa man ki Kuki, ki Zo, ki Hmar, kini wan ki lyngba ki Mizoram, wan ki lyngba ka Manipur, wan ki ni ki lum ki pdeng ki yong i. Kam ki heini toh ki biat tæ. Hynrei kamwa man wan chem man i toh kini ymtoh ki biat tæ. Tæ halor kini yoo yow, heiwa ka jaitbru ka yong i da ksih i liang wa nang i leh. Tæ neiti daw, wan na Bangladesh neitai leh, da sdang kitæ ki jaitbru ki riewlum kiwa ong ki Garo, ki mynder hi wat kini, da wan ki ha kini ki lum ki pdeng yong i, da kam ki, da yoh ki ka NOC, da yoh ki thied thaw thied bhah. Sa kawi kawa dang ma chooh chooh. Kiwi tæ wan ki jaitbru, kitæ toh kiwa wan na Assam. Kiwa mih na Bangladesh wan ki na Assam, kiwa da beh na Assam neitai. Kitæ leh da wan ki heini, da sdang ki u khih u kamai heini. Iwa ha ka rta ki yong nga u da kha heini halor, ha Iawmusiang heini. Kawa da pynheh ya nga. Ym jooh yoo wa kini ki jaitbru dang khian, hynrei ha kini ki 50 snem, yoo wa kini ki jaitbru kiwa wan na Bangladesh da sdang ki u pynlai ya i khih i kamai yong i heini. Tæ neiti daw, kani toh ka daw bah ka daw san kawa i emkam u ryntih i yow jied i ya u MDC, kamwa da tyrwa o, chem o samen samen ha nga. Wa toh wa u Blai ka kyrkhu siat nga. Da hukum u nga sa u lai chakri ya kiwa boon, u chakri ya para bru. Tæ neiti daw, sñiaw wa ka luti toh u man noh ko, ya chim bynta i liang wa nang katu. Tæ khadooh